Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hayvan figürlü battaniye yapımı part 9 ile devam ediyoruz. Bu bölümde aslan, zürafa ve pembe panter figürlerini anlatacağım size. Ancak başlamadan önce kanalıma ücretsiz abone olup videomu beğenip bir de yorum bırakabilirseniz çok mutlu olurum. Hazırsak haydi başlayalım. Arkadaşlar aslan figürü için önce bir adet sihirli halka oluşturuyoruz. Ardından sihirli halkanın içerisine toplam 14 adet ikili trabzan yapıyorsunuz. Sıranın sonunda ilk yapmış olduğunuz ikili trabzanın tepe noktasına bir adet kaydırma yapıp birleştiriyorsunuz ve 3 adet zincirle yukarı çıkıyorsunuz. İkinci sıraya arkadaşlar bakın ben daha önce çekmiş olduğum bu 3 adet zincirleri yine trabzan olarak kabul ediyordum ama sonra şu arada bir boşluk oluştuğunu fark ettim. Daha doğrusu bu arada oluşan boşluk beni rahatsız ediyordu. Dolayısıyla artık bu çekmiş olduğum zincirleri trabzan olarak kabul etmiyorum. Bu sizin tercihinize kalmış ama ben kabul etmiyorum. Bu konuda bilginiz olsun. Çünkü boşluk oluşuyor. Şimdi bakın 3 adet zincirle yukarı çıktık. Ardından kaydırma yapmış olduğumuz boşluğa 2 adet ikili trabzan yaptık. Sonra bir sonrakine geçtik. Bir sonraki trabzanın tepe boşluğuna geçtik. Oraya da 2 adet, sonrakine de 2 adet şeklinde her gördüğünüz trabzan boşluğuna 2 adet ikili trabzan yapıyorsunuz. Sıranın sonunda 28 adet ikili trabzan elde etmiş olmanız gerekiyor. Ve birleşimi yaparken de arkadaşlar bakın çekmiş olduğum 3 adet zincir var ya bunu atlıyorum. Bunun hemen yanındaki ilk yapmış olduğum trabzanın tepe boşluğuna giriyorum. Bir adet ilmek alıyorum. Tığımdaki ipten kaydırarak sıra sonunu birleştiriyorum. Bakın ardından 3. sıraya geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar bakın benim trabzanlarımın tepe boşluklarında şöyle bir gevşeme var. Bunun sebebi de şu. Ben bu videoyu çektim daha önce. Ardından meğer mikrofonumun şarjı bitmiş. Dolayısıyla sessiz bir video oldu. Öyle olunca arkadaşlar söküp yeniden çekiyorum. Dolayısıyla bakın şuralarda bir boşluklar var. Sebebi bu. Şimdi arkadaşlar bakın. 3. sıraya geçtiğimde 3 adet zincirle bakın yukarı çıktım. Ardından ne dedim? Ben bu zinciri trabzan olarak kabul etmiyorum dedim. Aynı boşluğa bir adet ikili trabzan yaptım. Ardından bir sonrakine geçtim. 2 adet ikili trabzan, bir sonrakine geçtim. 1 adet ikili trabzan, sonra 2, sonra 1 şeklinde sıra sonuna kadar arkadaşlar trabzan boşluklarına bir tek bir çift, bir tek bir çift yaparak sıranın sonunda 42 adet ikili trabzan elde etmiş oldum. Şimdi bakın birleştirmeyi birlikte yapalım. Sıranın sonunda bakın 42 adet ikili trabzanım oldu. Önüme gelen 3 adet zinciri atlıyorum. Bu zincirden sonra bakın bir adet ikili trabzanım var. Bunun hemen tepe boşluğuna giriyorum. Tığımın üzerine herhangi bir ilmek almadım bu arada. Bir adet ilmek alıyorum. Bakın tığımda bekleyen ipten kaydırıyorum. Bakın bu şekilde birleştirmemizi yaptık. Şimdi arkadaşlar aslanın kulağına başlayacağız. Bakın hemen bakın burası benim kaydırma yapmış olduğum boşluk. Hemen bir sonraki boşluğa atlayacağım. Herhangi bir zincir çekmiyorsunuz. Sadece tığınızın üzerine ip alın. Ve bir sonraki boşluğa toplamda 7 adet ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. Bakın bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, bu da benim 7. ikili trabzanım. Şimdi bakın 7 adet ikili trabzan yaptınız. Bir sonraki boşluğa bir adet sık iğne yapacağız. Yalnız arkadaşlar bakın 7 adet ikili trabzan yaptığım boşluk çok fazla büyüdü farkındaysanız. Tabii bu benim ikinci kez aynı videoyu söküp de yapıyor olmam sebebiyle bakın bu boşluğu rahatlıkla görüyorsunuz. Ama bu boşluk normal koşullarda ben sökmemiş olsaydım bakın şu şekilde gizleniyor. Çünkü burası çok büyüyünce buraya iyice yaklaşıyor. Buradaki tepe boşluğu gözden kaçabiliyor. Bakın diğer videomda da sessiz olan videomda da bunu söylemiştim.
Yine hatırlatayım. Bakın arkadaşlar. Şuradaki tepe boşluğunuz sizin sık iğne yapacağınız boşluk. Burayı gözden kaçırmayın. Bakın ardından sonraki boşluğa geçeceğiz. Sırasıyla 6 adet ikili trabzanın tepe boşluğuna her birine birer tane kaydırma yapacağız. Bakın bu birinci kaydırma, bu ikinci kaydırma, 3, 4, 5 ve bu da 6. kaydırmam. Hemen bir sonrakine bakın. Bir sonrakine geçiyorum ve bir adet sık iğne yapıyorum. Ardından bakın bir sonrakine geçeceğiz. Yine 7 adet ikili trabzan yapacağız. Bakın bu 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bakın 7 adet ikili trabzanımızı yaptık. Hemen bir sonraki boşluğa geçip bir adet sık iğne yapacağız. Bakın bu delik fazlasıyla genişlediği için bakın bir sonraki ikili trabzanımın tepe boşluğu burada. Lütfen burayı gözden kaçırmayın. Hemen bakın buraya giriyorum. Bir adet ilmek alıyorum ve bir zincir çekerek. Tabii ben daha önce bu videoyu çektiğim için ipimi kesmiştim. Bakın arkadaşlar bir adet sık iğne yaptım. Ardından bakın bir zincir çekerek ipinizi kesip çıkarıyorsunuz. Bu ipi gizleyeceğiz arkadaşlar. Bakın şu şeklini bir size göstereyim öncelikle. Şimdi hemen yelenin yapımına geçelim arkadaşlar. Bakın ben bu ipi özellikle gizlemedim ki şuradan size giriş yapacağım noktaları rahatlıkla gösterebileyim diye. Bakın hemen kahverengi ipimi alıyorum ve bakın şu şekilde bir ilmek oluşturuyorum. Siz burada farklı renk ip tercih edebilirsiniz. Bildiğiniz gibi Galatasaray'ımızın rengi sarı kırmızı. Bakın burada dilerseniz kırmızı renk yele yapabilirsiniz. Bakın bir adet ilmek oluşturdum. Ardından bakın arkadaşlar. Kulağı yaparken bakın kulağın şu şekilde ters tarafını çevirdiğinizde şöyle iyice yaklaştırayım kameraya. Bakın arkadaşlar hemen şu başlangıçta İkili trabzanların bakın ilkinde bakın şu şekilde 2 adet ipim var. Şimdi ben buradan geçerek ikili trabzan yapacağım buraya. Bakın göstermiş olduğum boşluğa iplere tığımı geçirdim. Hemen ilmeğimi buradan oluşturmuş olduğum ilmeği buradan aldım. 2 adet zincir çektim ve bunu bir adet ikili trabzan olarak kabul edeceğim. Bakın ardından yeniden tığımın üzerine ip aldım. Aynı boşluğa yeniden girerek bakın bu defa ikili trabzan yapacağım. Bakın ilk 2 ilmeği birlikte sonraki 2 ilmeği birlikte çekerek ikili trabzanımı yaptım. Şimdi bakın arkadaşlar bir sonraki gireceğim boşluk. Bakın şu görmüş olduğunuz kocaman boşluk sizde muhtemelen bu kadar büyük değildir. Çünkü hatırlarsanız ben söküp yeniden yapmıştım. Mikrofonumun şarjı bitmiş. Bu sebeple yapmış olduğum kulakları söküp yeniden yapmak zorunda kalınca bu defa benim şu trabzanların tepe noktası ziyadesiyle büyümüştü. Bakın şu boşluk benim 7 adet ikili trabzan yapmış olduğum boşluk. Bir önceki boşluk da şu gördüğünüz yine kocaman olan boşluk ki bu muhtemelen size de bu kadar büyük değildir. Bu da bir adet sık iğne yapmış olduğum boşluk. Bakın tığımı buradan geçireceğim tersten ve şu şekilde çıkaracağım. Bakın hemen yapalım birlikte. Tığımızın üzerine bir adet ip alalım. Bu arada arkadaşlar bakın bu çekmiş olduğum zinciri söyledim mi hatırlamıyorum. Bir adet ikili trabzan olarak kabul ediyorum. Dolayısıyla bakın 2 adet ikili trabzan yapmış oldum. Hemen bakın 7 adet sık ikili trabzan yapmış olduğum boşluktan geçirdim. Hemen bir sonraki boşluktan yani sık iğne yapmış olduğum boşluktan çıkardım. Bakın buradan bir adet ilmek aldım. Buraya bir adet ikili trabzan yaptım. Şimdi aynı boşluğa bir adet daha ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bakın trabzan sayımız 2 oldu. Yani 2 burada 2 burada. Şimdi bir sonrakine geçeceğiz. Bir sonraki boşluk arkadaşlar bakın. Size şu şekilde göstereyim yine. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir öncelikle düzelteyim. Şimdi bakın arkadaşlar. Şurada bakın. Şunun devamında, batmış olduğum yerin devamında. Bakın şöyle tek başına duran, bakın şöyle bir ip var.
Bunun ikisinin birden içinden geçerek yine ikili trabzan yapacağım. Hemen birlikte yapalım. Şöyle çevirelim bir. Hemen göstermiş olduğum yerden geçiyorum. Bir adet, pardon, tığımın üzerine ip almadım arkadaşlar. Hemen geçirdim, bir adet ilmek aldım ve ikili trabzanımı yaptım. Ardından bakın arkadaşlar, buranın şimdi her boşluğa hatırlarsanız 2 adet ikili trabzan yaptık. Burada artık ikili trabzanı başlangıçta nasıl zincirle yaptıysak sonuncuyu da yine zincirle yapacağız ki alt noktada, yani ipimizi alt noktaya kaydırma yoluyla alt noktaya getirebilelim. Bakın hemen 2 adet zincir çektim ve aynı boşluğa yeniden girdim. Bakın tığımın üzerine ip almadım. Aynı boşluğa yeniden girdim ve tığımda bekleyen ipten kaydırdım. Bakın bu benim birinci yelem. Bu kulağın arkasında kalacak. Şimdi hemen devam edelim arkadaşlar. Bakın devam edeceğimiz nokta bizim son kaydırma şu iki kulağın arasında kaydırma yapmıştık ya arkadaşlar. 6 adet, bakın 1, 2, 3, 4, 5. Bu da 6. Bakın bu 6.'nın şu şekilde tepe noktasına giriyorum. Bakın şöyle girin. Buradan bir adet ilmek alın. Tığınızda bekleyen, tabii tığımdaki ip gevşek oldu. Tığınızdaki ip gevşek olmasın arkadaşlar. Çok sıkı da olmasın ama gevşemesin de. Bakın tığımda bekleyen ipten bunu kaydırıyorum. Ardından bakın 1, 2 adet zincir çektim. Bunu bir adet ikili trabzan olarak kabul ediyorum. Hemen tığımın üzerine ip aldım. Bakın aynı boşluğa bir adet ikili trabzan yapıyorum. Böylelikle çekmiş olduğum zincirle birlikte bunu 2 adet ikili trabzan olarak kabul ediyorum. Hemen bir sonraki boşluğa geçelim arkadaşlar. Bakın bir sonraki boşluğa da yine 2 adet ikili trabzan yapıyorum. Bir. Doğru geçtim değil mi arkadaşlar? Galiba bir boşluk atladım. Şöyle, evet. Bakın tığımın üzerine ip aldım. Hemen bakın bir ve ikinci ikili trabzanım. Hemen bir sonrakine geçelim. Bakın buraya da yine 2 adet ikili trabzan yapıyorum. Ama bakın birinciyi normal bildiğimiz ikili trabzan olarak yapıyorum. İkinciyi ipimi aşağı noktaya taşıyabilmek için zincir şeklinde yapacağım. Bakın 2 adet zincir çektim. Aynı boşluğa geri girdim. Bir adet ilmek aldım. Tığımda bekleyen ipten kaydırdım. Bakın bu benim bir sonraki yelem. Şimdi ne yapıyoruz? Şu kulağın sonuna kadar birlikte yapacağım arkadaşlar sizle. Bakın hemen bir sonraki boşluğun içerisine girdim. Bir adet kaydırmamı yaptım. Ardından 2 zincir, tığımın üzerine ip aldım. Aynı boşluğa bir adet daha ikili trabzan yaptım. Şimdi bir mikrofonumu kontrol edeyim arkadaşlar. Evet. Çünkü videolarım uzadığı zaman fark etmiyorum. Mikrofonumun şarjı bitebiliyor. Şimdi bakın 2 adet ikili trabzan oldu. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Ne yapıyoruz? Buraya da 2 adet ikili trabzan yapıyoruz. Bakın 1. Hemen aynı boşluğa bakın 2. Şimdi bakın bir sonraki boşluğa atlayacağım. Tığımın üzerine ip aldım. Bir sonraki boşluğa geçtim. Bakın bu birinci ikili trabzanım. Şimdi ne yapacağız? 2 adet zincir çekeceğiz. Aynı boşluğa yeniden girip bir defa kaydırma yapacağız. Neden? Çünkü ipimi benim aşağıya almam gerekiyor. Bakın yelelerimiz bu şekilde 3 adet oluştu. Şimdi kulağın arkasına yeniden arkadan gideceğim arkadaşlar. Bakın ilk kulakta ne yapmıştık? Bakın şu, hemen şöyle gösterebiliyorum umarım. Bakın şu ipin, bakın şu şekilde içerisinden geçmiştik. Bakın şöyle. Ben de bir göreyim de arkadaşlar yanlış yere yönlendirmeyeyim sizi. Evet bakın. Bakın şuraya arkadaşlar. Şuraya giriş yapacağız. Kaydırma yapacağız. Hemen kaydırmamızı çok affedersiniz arkadaşlar. Hemen kaydırmamızı yapalım. Bakın. Bir adet ilmek aldım. Tığımda bekleyen ipten kaydırdım. Şöyle bir düzelteyim arkadaşlar. İpim çünkü yine ayrıldı birbirinden. Evet. Şimdi hemen 2 adet zincir çekin. Aynı boşluğa
Bir adet daha ikili trabzan yapın. Bakın aynı boşluğa giriyorum. Bir adet daha ikili trabzan yaptık. Şimdi ne yapmıştık arkadaşlar? Bakın bu defa yine 7 adet ikili trabzan yaptığım boşluktan geçip şöyle tığımı çıkaracağım. Tığımın üzerine ip alıyorum. Gösterdiğim boşluklardan şöyle geçiyorum arkadaşlar. Hemen yine tığımın üzerine yine hemen buradan bir ilmek alıyorum. Bakın ilk iki ilmeği birlikte, sonraki iki ilmeği birlikte çekerek ikili trabzan yapıyorum. Şimdi aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzanımızı yapalım. Bakın ikinci ikili trabzanımız. Şimdi sonuncuyu bakın ben ipimi bilerek gizlemedim ki yerini size net gösterebileyim. Bakın arkadaşlar. Şu benim son sık iğne yaptığım nokta. Burada da aynı şekilde sık iğne ile başlamıştım hatırlarsanız. Bakın bu sık iğnenin şu şekilde arkasındaki şu iki bacaktan geçeceğim. Rahat görebilin diye arkadaşlar ipimi gizlemedim. Yeleği yaptıktan sonra gizleyeceğim. Bakın tığımın üzerine ip alıyorum. Hemen bu gösterdiğim son sık iğnenin arka bacaklarının içerisinden geçtim. Hemen bir adet ilmek aldım. Ve bir adet ikili trabzanımı yaptım. Şimdi bakın son bu yelenin son ikili trabzanını yapacağız. Hemen 2 adet zincir çektim. Aynı boşluğa yeniden giriyorum. Pardon arkadaşlar tığımın üzerine ip almadım. Pardon kaydırma yapacağız arkadaşlar. İyice kafam karıştı. Bakın bu defa kaydırma yapıyoruz. Bakın bu da bizim kulağın arkasındaki bir diğer yelemiz. Şimdi arkadaşlar hemen bir sonrakine geçelim. Şu ipi şöyle arkada bırakacağım. Bakın hemen bir sonraki boşluğa geçin. Yani kulaktan sonraki ikili trabzanın tepesine. Artık bundan sonrası çok kolay. Bakın bir adet kaydırmanızı yapın. Ardından 2 zincirle yukarı çıkın. Bu bizim birinci ikili trabzanımız olacak. Hemen tığımızın üzerine ip aldık. Aynı boşluğa ikili trabzan yaptık. Bir sonrakine geçtik. Bir sonraki boşluğa yine 2 adet ikili trabzanımızı yaptık. Hemen bir sonrakine geçtik. Yine bunun üzerine bakın bir adet ikili trabzan yapıyoruz. Sonuncu ikili trabzanımızı bakın zincirle yapmak suretiyle aynı boşluğa girip kaydırıyoruz. Bakın bu şekilde yelelerimizi yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar yelelerimizi yapalım. Burada son noktada tekrar görüşelim. Şimdi bakın arkadaşlar son yeleği de yaptıktan sonra bakın ilk ilmeğimizi geçirmiş o başlangıçta hatırlarsanız bir kilit zinciri oluşturmuştuk. Ardından ilmeğimizi oluşturduğumuz ilmeği bakın şuradan geçirmiştik. Aynı boşluğa tığınızı geçirin. Bir adet kaydırmanızı yapın ve bir adet zincir çekerek ipinizi kesin. Evet arkadaşlar bakın bu şekilde. Şimdi eğer yelenin bu şekilde dalgalı durmasını istemiyorsanız arkadaşlar aslanın yüzünü ördüğünüz tığ numaranızdan daha küçük bir tığ numarası kullanın. Ama ben bu şekilde hani böyle biraz dalgalı durmasını istediğim için tığ numaramı değiştirmedim, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar bakın ben ağız kısmını da yüzünün şu orta kısmını da daha doğrusu bakın örüp diktim. Şimdi hemen size bunun bilgisini vereyim. Bakın sihirli halkanızı oluşturun. Ardından sihirli halkanızın içerisine 12 adet tekli trabzan yapın. Sıra sonunda birleştirin. Ardından bir zincirle yukarı çıkın. Hemen devamında arkadaşlar ilk kaydırmış olduğunuz boşluk da dahil olmak üzere her boşluğa ikişer adet tekli trabzanınızı yapın. Ardından yine birleşiminizi yapın, zincirinizi çekin, ipinizi kesin arkadaşlar. Ardından bakın ipinizi lütfen bir miktar uzun kesin ki şu şekilde birleştirebilirsiniz. Şimdi bakın ben birleştirmeyi de yaptım. Diğer hayvan figürlerinde, hayvan motiflerinde hep aynı işlemi tekrarladığım için bu artık daire şeklinde yaptığım motifleri uzun uzun anlatmıyorum size. Bakın hemen aslanın ağzını yapmaya geçelim. Bakın arkadaşlar.
Sihirli halkanın beyaz olan motiften bahsediyorum. Sihirli halkanın bakın hemen birinci sırasının sonuna iğnemi çıkaracağım. Ama çıkarırken bakın aslanın şu şekilde şu iki kulağın arasında bakın 2 adet yele var. Bunun böyle tam ortasından gelecek şekilde iğnenizi çıkarın. Burası bizim artık 3 aşağı 5 yukarı orta noktamız, en azından bu şekilde orta noktayı bulmuş olursunuz. Bu arada arkadaşlar siyah ipim 2 kat, bu konuda da bilginiz olsun. Yine aynı şekilde arkadaşlar aslanımı ördüğüm ipten, yani bir koton ip. Şimdi şu kahverengi ipi de bir kenara koyalım. Şimdi bakın arkadaşlar. Çıkış yaptığım nokta. Ardından bakın. Şöyle göstereyim size. 1, 2, trabzanları sayıyorum arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3. boşluğa iğnemi geçirdim. Ya da hiç saymayıp şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın geçiş yapmış olduğum boşluk, şöyle bir saniye ipimi önce bir düzelteyim. Galiba şuradan mı çekmem gerekiyor? Evet. Bakın ipimi geçirmiş olduğum boşluk sihirli halkamın bakın şu şekilde tam hizasındaki boşluğa denk geliyor. Bu ipi bir düzeltmem gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir müsaadenizle, biraz burada bir hoş olmayan görüntü oluştu. Biraz fazla dolaşmış ipler birbirine. Şöyle bir yapalım. Çok da mühim değil ama düzeltirsek daha güzel duracak gibi. Evet. Şimdi bu alttaki boşluktan iğnemi tekrar geri getireceğim arkadaşlar. Bakın aynı boşluktan tekrar çıktım. Bu defa ağzın diğer tarafını yapacağız. Bakın tam yine aynı hizadaki yere iğnemi denk getireceğim. Arkadaşlar ağzın bakın şu orta noktasından yeniden çıktım. Bu defa bakın tam dik gelecek şekilde, bakın birinci sıra tekli trabzanların bittiği sıranın bakın bir boşluğuna şöyle iki kulağın, yine pardon, iki yelenin arasına denk gelen bir boşluğa bakın şu şekilde ipimi götürdüm. Bakın arkadaşlar, şimdi buraya bir burun yapacağız. Şimdi burun için şurada bir üçgen form oluşturacağız. Bakın onu da şöyle yapalım arkadaşlar. Bu iğnenin, pardon, ipin bakın tam geldiği zincir bu. Bunun hemen iki yanına geçelim. İpimizi şöyle tam bir arkadan getirelim. Bakın buraya geldik. Şimdi bakın, iki sağa kaydığımız için bakın bizim orta noktamız burasıydı. Bu defa da bakın 1, 2 sola kayalım. 2 adet de sola kayalım. Bakalım 1, 2, 3, 4. Evet, 4 adet trabzan. Tekli trabzan geçmiş olduk böylelikle. Bakın şu şekilde. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar, şu noktadan tekrar ipimi geçireceğim. İğnemi geçireceğim daha doğrusu. Bakın şöyle bir üçgen form oluşturacağız. Şunun içinden geçtik, acaba şöyle bir çıkış yapsak mı bakalım. Yok, açılmıyor, tamam. Bakın arkadaşlar, bir daha bu noktaya geliyorum. Bir üçgen oluşturuyorum. Bakın şu noktadan çıkacağım şimdi. Bakın tekrar burnun alt boşluğuna geri geldim. Bakın şu şekilde bir üçgen oluşturduk. Şimdi arkadaşlar, ipimizle bu üçgen formun içerisini dolduracağız. Şurayı bir miktar şöyle genişleteyim. Evet. Şimdi şurası biraz geniş olmuş sanki arkadaşlar. Bunu nasıl şöyle biraz çeksem, şöyle bir yapmaya çalışalım. Bir saniye arkadaşlar, bakalım yapabilecek miyiz? Evet, şöyle daha iyi. Şimdi bakın arkadaşlar, bu üçgenin içerisini şimdi iğnemle dolduracağım. Bakın şu orta noktadan çıkalım. Şuraya girelim.
Yani batmadığım noktalara girmeye çalışıyorum şimdi. Tamamen içini dolduracağım arkadaşlar. Bakın şöyle bir yapalım. İpimiz 2 kat olduğu için de çabuk dolacaktır. Şöyle çok çekmeyelim. Bakın aynı noktadan tekrar çıkacağım. Şöyle şu ipin içerisinden geçtim. Beyaz beyaz görünecek. Şöyle bir geri alayım burayı. En azından o ipi kurtarayım. Evet. Hı hı. Altta kalacak zaten şimdi. Bakın bu defa da bu tarafa gidiyorum. Tekrar şu çıkmadığımız noktalardan, yani beyaz kalan yerlerden çıkmaya çalışalım. Bakın şöyle şurası. Tersten girdiğim için biraz alttan girersek, evet. Bakın yine bu tarafa gideceğim. Hı hı. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle şu köşeden çıkalım. Şöyle şuradan girelim. Yetecek mi acaba, bir bakalım. Şöyle şu beyazlıkları yok etmek için de şöyle bir soldan sağa ya da sağdan sola bir yapabiliriz sanki. Bakın şuradan bir çıkalım. Tekrar bir şöyle gelebiliriz. Şöyle şurayı bir çevireceğim arkadaşlar müsaadenizle. Evet. Bakın burun bu şekilde. Şöyle elimizle biraz form verebiliriz. Şimdi bakın aynı iple göze devam edeceğim arkadaşlar. Gözü de yine arkadaşlar yine şöyle bir üçgen formda iki kulağın arasına denk gelecek şekilde, bakın mesela şuralara batabiliriz. Şimdi gözün sivri noktası aşağıya gelecek. Yukarısı daha uzun kenarının şu kenar, şurada bir kenar oluşturacağız. Sivri noktası aşağıya doğru gelecek. Bakın hemen iki kulağın şöyle orta noktası sanki şura gibi geliyor bana. Burada arkadaşlar burası benim birinci sıra tekli pardon ikili trabzanımın olmuş olduğu sıra. Bakın onun yine tepe noktalarına çalışacağım. Şöyle şurası tam orta nokta gibi, yanlış görmüyor isem. Bakalım bir. Evet, şuraya girebiliriz sanki. Evet, şuraya yapalım. Bakın yine üçgen formu oluşturacağız arkadaşlar. Bakın şöyle şu kulağın bitim noktasına girersek iyi olacak gibi. Evet, bence iyidir. Şimdi aynı gözün alt tarafına tekrar çıkış yapalım, giriş yapalım. Bakın bu defa 1, 2. Bir atlayıp ikinciye giriyorum arkadaşlar. Böyle küçük bir göz olacak zaten. Yani hani bu küçük bir mesafe olacak. Dolayısıyla içini doldurmamız da çabuk olacak. Bakın hemen üçgen formumuzu yine oluşturduk. Şu şekilde aşağıya doğru bir üçgen. Bakın hemen yine içini dolduralım seri bir şekilde. Bakın şöyle yapalım. Hemen şu sarı görünen yerlere özellikle denk gelecek şekilde gözü dolduralım. Bakın hemen şuraya batalım. Böyle biraz daha yukarıdan alalım. Demek ki daha yukarıdan almamız gerekiyormuş. Bakın hemen yine yandan batayım şuraya. Bakın şurada bitirelim. Ama şuraya tekrar bir giriş yapacağım arkadaşlar. Bakın burası tamam. Şurada bir boşluğumuz kaldı. Bunun için hemen bir şuradan tekrar giriş yapacağım. Şuradan bir girelim. Bakın şu noktaya bir tekrar
girersem kapanır mı? Yeterli mi acaba? Evet, yeter. Şurada küçücük bir şey kaldı arkadaşlar. Onu da kapatacağım. Bakın şöyle şuradan çıkalım. Şuradan şöyle küçücük bir şey yapsak yeterli gibi. Evet. Bakın gözümüz de bu şekilde. Hemen diğer göze geçelim arkadaşlar. Aynı mantıkla diğer gözü yapalım. Şimdi ben yine başlangıcı göstereyim size. İçini kendinizin doldurmasını isteyeceğim. Bakın ne yapalım? Kulağın şu orta noktası. Bakın ne dedik? Şuralardan girebiliriz. Bakın hemen şuradan bir tane atlayıp şöyle ikinciye geçelim. Evet. Hemen şu orta nokta şurası. Bakın ikisinin orta noktası. Şöyle bir teyit edeyim. Şöyle biraz daha. Şöyle buruna getirmeyeyim. Bakın şöyle. Tam şu noktası. Evet, bakın. Şöyle şuraya batalım. Yok, yanlış battık arkadaşlar. Tekrar buradan çıkalım. Hı hı. Evet, bir de şuraya tekrar batarsak bakın üçgen formumuz oluştu bile. Bu şekilde aslanın gözünü doldurabilirsiniz arkadaşlar. Aslan motifimiz de, figürümüz de bu şekildeydi. Şimdi arkadaşlar, pembe panterin parçalarını tek tek örüp ardından birleştiriyoruz. Bakın bu baş için olan parçada yine sihirli halkanızı oluşturuyorsunuz. Sihirli halkanın içerisinde 12 adet ikili trabzan yapıyorsunuz. İkinci sıraya geçtiğiniz zaman her trabzanın tepesine ikişer defa batarak ikinci sıranın sonunda 24 adet ikili trabzan elde ediyorsunuz. Son sıraya geçtiğinizde arkadaşlar her trabzanın tepesine, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, bir trabzana tek batıyorsunuz, bir trabzana çift, bir tek bir çift batarak sıranın sonunda toplam 36 adet tek ikili trabzan elde etmiş oluyorsunuz. En son bakın ipimizi kaydırarak birleştirerek bir zincir çekerek kesiyorsunuz. Bakın bu büyük parçası. Şimdi hemen gözlere geçelim arkadaşlar. Bakın gözler için sarı renk bir ip kullanıyorsunuz. Tabii farklı renkler de tercih edebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şimdi bunun için yine sihirli halkanızı yapın. Ve sihirli halkanın içerisine bu defa 10 adet tekli trabzan yapıyorsunuz. Sıra sonunda yine kaydırma yaparak birleştiriyorsunuz. Bundan arkadaşlar bakın 2 adet yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bakın bu küçük parçaları örerken ben çabuk öreceğim diye, hızlı öreceğim diye ipini uzun bırakmayı unuttum. Sizler isterseniz ipini uzun tutun. En son çünkü birleştireceğiz. Bakın bundan da 2 adet yapıp bırakıyoruz. Şimdi bakın hemen kulakları göstereyim size. Şimdi arkadaşlar kulaklar için 2 renk çalışıyorsunuz. Biri yine alt tonlarında pembelik olan açık renk bir ip. Bu pudra olabilir. Ya da böyle hani pembeye yakın bejler, ten renkleri olabilir. Öyle bir renk tercih edebilirsiniz. Artık elinizde ne varsa onu da değerlendirebilirsiniz. Beyaz dahi kullanabilirsiniz. Hiçbir şey bulamazsınız. Şimdi bakın arkadaşlar bunun için sihirli halkanızı yapın. İçerisine de 6 adet sık iğne yapın, sıra sonunda birleştirin. İkinci sıraya geçtiğinizde arkadaşlar bu defa bakın yüzde kullanmış olduğumuz renge geçiş yapıyoruz. Yani ana rengimize geçiş yapıyoruz. İkinci sırada da her sık iğnenin tepe boşluğuna ikişer defa batarak toplamda 12 adet sık iğne elde etmiş oluyorsunuz. Bakın kulaklarımızı da bu şekilde yaptık. Bu parçaları arkadaşlar bıyık bölümünde kullanacağız. Bakın şöyle bıyıkların yapımında kullanacağız alt kesim. Şu burnun alt tarafına yapacağız. Şimdi arkadaşlar bunun için de yine sihirli halkayı yapıyorsunuz. Sihirli halkanın içerisine bu defa 8 adet tekli trabzan yapıp sıra sonunda birleştiriyorsunuz. Bundan da yine 2 adet yapıyorsunuz. Şimdi bakın arkadaşlar bu kırmızı parça da burun için. Bunun için yine sihirli halka ama bu defa içerisine 5 tane sık iğne yapıyorsunuz arkadaşlar. 5 tane sık iğnenizi yaptıktan sonra sıra sonunda birleştirmenizi yapın. Ve bakın şimdi bu parçayı birlikte son şeklini vereceğiz. Bakın bu şu an daire şeklinde. Bunun sihirli halkasını bakın arkadaşlar
iyice çekiyorsunuz böyle. Bakın bunu da keza aynı şekilde çekiyorsunuz. Bakın elimle yukarı doğru yuvarlıyorum. Bu iki ipi şimdi birbirine bağlayacağım. Böylelikle böyle yukarıda birleşmiş şöyle top gibi bir şekil elde edeceksiniz arkadaşlar. Bakın bunu da böyle bu şekilde şöyle güzelce sıkayım arkadaşlar. Bir saniye, evet, bakın iyice sıkalım ki iyice böyle iki parça birbirine yaklaşsın. Bakın bu da burun şekli olacak. Bunu da buraya takacağız. Şimdi arkadaşlar tek tek bu parçaların dikimini size göstermeyeceğim. Ben bunları dikip son halini sizinle paylaşacağım. Dilerseniz ekran fotosu alarak daha sonra aynı yerleri montajını, dikimini yahut yapıştırmasını yapabilirsiniz. Arkadaşlar bakın parçaları birleştirdim. Bakın öncelikle burnu birleştirin. İlk birleştireceğiniz parça burun olsun. Ardından bakın arkadaşlar, dikkat ederseniz 2 adet sarı parça, bir de 2 adet beyaz parça. Bakın bunlar birbirine çok yakın. Bu şekilde birleştirmeye çalışın. Şimdi sarı parçaları birleştirmeden önce düğüm tekniğiyle gözleri yapabilirsiniz. Beyaz parçaları birleştirdikten sonra da bakın arkadaşlar, ben uzunca bir siyah ip kestim. Ardından bakın önce gözleri yaptım. Ardından hiç ipimi koparmadan bakın bıyığa devam ettim. Şu beyaz parçanın tam göbeğinden, ortasından çıktım. Tam beyaz parçanın bitiminde, bakın beyaz parçanın bitimiyle pembe parçanın birleştiği böyle hemen takla attıracak şekilde bakın 3 tane bıyık yaptım. Ardından diğer tarafa geçtim, 3 tane bıyık yaptım. Şimdi kulakları yaparken de arkadaşlar bakın kulakların ucu bir tık içeride kalıyor. Yani bakın en son açık pembenin etrafına kendi ana rengimiz olan koyu pembe ile bir sıra yine sık iğne yapmıştık. Bakın hemen bu sık iğneyi kapatıp beyaz parçanın başladığı yere kadar yüzün altına geçirdim arkadaşlar kulağı. Bakın şöyle son halinde ben size göstereyim. Yapmak isteyenler için belki ekran fotosu almak istersiniz. Zürafa figürüyle devam edelim arkadaşlar. Bakın bunun için önce bir adet sihirli halkanızı yapın. Sihirli halkanın içerisine toplam 12 adet ikili trabzanınızı yapın. Sıra sonunda birleştirin ve bir sonraki sıraya geçin. İkinci sırada birinci sıradaki trabzanların her birinin tepe boşluğuna ikişer adet. Yine ikili trabzan yapıyorsunuz. Bakın sıra sonunda 24 adet ikili trabzan elde etmiş oluyorsunuz. Ardından yeniden bir üst sıraya geçiyorsunuz. Bu defa İlk tepe boşluğuna 1, sonrakine 2, sonrakine 1, sonrakine 2, yani bir tek bir çift şeklinde devam ederek sıranın sonunda 36 adet ikili trabzan elde etmiş olacaksınız. Şimdi bakın hemen ilk trabzanın tepe boşluğuna giriyorum. Bir adet ilmek alıyorum. Bir adet kaydırma yaparak bakın sıramı bu şekilde birleştiriyorum. Bakın ardından hemen 5 adet zincir çekin. 4, 5. Şimdi birinci zincire atlıyorum. İkinci zincire bir adet kaydırma yapıyorum. Ardından bir sonraki zincire geçiyorum. Bakın buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Gittikçe büyütüyorum yani arkadaşlar boyları. Bakın önce kaydırma, sonra sık iğne. Ardından bir sonrakine geçiyorum. Tekli trabzan. Ardından bir sonrakine geçiyorum. Bakın buraya da ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bir adet tepe boşluğu atlayın, bir sonrakine geçin ve bir adet kaydırma yapın. Bakın bunu bu şekilde birleştirdik. Birleştirmeyi yaptıktan sonra 2 tane daha kaydırma yapıyorsunuz. Bakın 2 adet kaydırmamı yaptım. Şimdi arkadaşlar 3 adet zincir çekiyorsunuz ve ilk zinciri atlayıp ikinci zincirin içerisine bir adet sık iğne, diğer zincirin içerisine yine bir adet sık iğne yapıyorsunuz. Bakın yine aynı şekilde bir adet boşluk atlıyorsunuz. Bir sonrakine girip bir adet kaydırma yapıyorsunuz. Şimdi bakın bundan bir tane daha yapacağız. Hemen 2 tane daha kaydıralım arkadaşlar. Bakın 1, 2, yeniden 3 zincir. 3 zincirin birincisine atlıyoruz. İkincisine bir adet sık iğne. Diğerine yine bir adet sık iğne. Ardından bakın şu kafa şekliyle birleştirmek için ilk boşluğu atlayıp ikinci boşluğa giriyorum. Bir adet kaydırma yapıyorum. Şimdi kaydırma yaptıktan sonra arkadaşlar bakın 2 tane daha kaydırma yapın. 1, 2. Ardından bakın şu kulağın tekrarını yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çektim. İlk zinciri atlayıp ikinciye girip bir adet kaydırma yapıyorum.
Ardından ikinciye giriyorum. Bir adet sık iğne yapıyorum. Ardından tığımın üzerine bir adet ilmek alıp üçüncüye bakın şu şekilde tekli trabzan yapıyorum. Şu kalemimi çekeyim arkadaşlar. Ardından bakın tığınızın üzerine yeniden ip alın. Bu defa son boşluğunuza girin ve bir adet ikili trabzan yapın. Şimdi yeniden 2 boşluk atlayacağız. Bakın 1 2 boşluk atladık. Pardon, bir boşluk atlayacağız, ikinciye gireceğiz. Bir boşluk atladık, ikinciye girdik ve bir adet kaydırmamızı yaptık. Ardından arkadaşlar bir zincir çekin ve ipinizi kesin. Şimdi arkadaşlar hemen beyaz ipimize geçelim ve zürafanın şu ağız bölümünü yapalım arkadaşlar. Bakın bunun için öncelikle bir 5 adet zincir çekelim. Bir, çok sıkı olmayan, bakın ilk zinciri kilit zinciri olarak kullanıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi arkadaşlar zincirimizin yine ters tarafını kullanacağız. Bakın 1, 2 zincir atlıyorum. Üçüncü zincirin ters tarafının şuradaki, yine de göstereyim size arkadaşlar. Bakın şuradaki iplerin içerisine gireceğim. Ters tarafında tek başına duran ipler var. O iplerin içerisine girerek şimdi tekli trabzanlar yapacağım. Bakın 1, 2 zincir atladım. Hemen üçüncünün bir adet ip alıyorum tabii ki. Üçüncünün içerisine geçiyorum. Bakın bir adet tekli trabzan yapıyorum. Şimdi arkadaşlar aynı boşluğa yapamadım arkadaşlar tekli trabzanı. Bir tekrar yapacağım müsaadenizle. Şimdi bakın 2 zincir atladım. Üçüncüye girdim. Bir adet tekli trabzan yaptım. Şimdi aynı boşluğa 2 adet daha tekli trabzan yapıyorum. Bakın 1, 2. Böylece buradaki tekli trabzan sayısı 3 olmuş oldu. Şimdi bakın bir sonrakine giriyorum. Pardon, ip almadım arkadaşlar. Bir sonrakine girip bir adet tekli trabzan yapıyorum. Ve ardından yeniden ip alıp bakın sonuncuya girip bu defa sonuncuya 5 adet tekli trabzan yapacağım. Bakın 1, 2, 3. Bu arada bakın örgüm de dönmeye başladı. Tamamen oval mantık gibi düşünün. Oval taban mantığı gibi düşünün arkadaşlar. 3 oldu galiba. Evet. 4 ve ipim benim maalesef çok takılıyor. Bakın bu 4 ve bu da 5. ve son tekli trabzan. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada kafanızı çok karıştırmayacağım. Direkt sayılara odaklanın. Bakın hemen sonraki şurada bir adet tekli trabzan yapmıştık. Hemen onun karşısına gireceğiz. Tam karşısına yine bir adet daha tekli trabzan yapacağız. Şimdi oval tabanlarda arkadaşlar mantık şudur. Bir kenara ne yaparsanız diğerine de onu yaparsınız. Bakın burada aynı boşluğa 5 adet tekli trabzan yaptık ama burada 3 adet yaptık. Dolayısıyla burayı da 5'e tamamlamamız lazım. Bu ne demek? Bu son boşluğa 2 tane daha tekli trabzan yapacağız anlamına geliyor. Burayı da bu şekilde 5'e tamamlamış olacağız. Bakın 5 adet tekli trabzanımızı toplamda yapmış olduk. Şimdi bakın ilk trabzanın şu şekilde tepe boşluğuna girin. Şöyle bir bakayım. Evet bakın. Şöyle bir yerini net göreyim arkadaşlar. İlmekler çok küçük olunca bakın ilk tepe boşluğuna girin, bir adet ilmek alın, tığınızdaki ipten kaydırın. Bakın bu şekilde birleştirmenizi yapın. Ardından bakın bir adet zincir çekin. Pardon, bir tane daha çekelim arkadaşlar. 2 adet zincirimiz olsun. Eliniz çok sıkı değilse size bir adet de yeterli gelebilir. Bakın aynı boşluğa bu defa kaydırma yapmış olduğum boşluktan bahsediyorum. Buraya 2 adet yine tekli trabzanınızı yapın. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Zaten 3 boşluğa çalıştık burada. İlk boşluğa toplamda 5 adet tekli trabzan yaptık. Ortadakine bir tane yaptık. Sonra kenara yine 5 tane yaptık. Şimdi bu 5 adet tekli trabzanların her birinin üzerine 2 adet tekli trabzan yapacağız. Ortada tek başına kalan üzerine yine bir tane yapacağız. Bakın bir adet yaptık. Başlangıçta hatırlarsanız aynı boşluğa 3 adet yapmıştık. Demek ki 3 trabzanın tepesine 2'şer tane tekli trabzan yapacağız demektir bu. Bakın bu ikinci tekli trabzanın tepesindeki boşluğa yapılan 2 adet tekli trabzan. Hemen bir sonrakine geçtim. Bakın 3. boşluğa geçtim. Bakın buraya da 2 adet tekli trabzan yapıyorum. Yani toplamda sıradaki
3 boşluğun her birine 2'şer adet tekli trabzan yaptım. Bir sonrakine geçiyorum arkadaşlar. Bakın buraya 1 adet tekli trabzan yaptım. Ardından sıradaki 5 adet tekli trabzanın tamamına 2'şer adet tekli trabzan yapacağım. Bakın birinciyi yaptım, ikinciye geçtim. Bu ikinciydi. Hemen üçüncüye geçelim. 1, 2, dördüncüye geçelim. Bakın bu da 1, dördüncünün ikincisi ve 5. boşluğa geçiyorum. 5. boşluğun birincisi, 5. boşluğun ikincisi. Bakın hemen sırada şurada bir tekli trabzanım var. Hemen orayı bir adet tekli trabzanımızı yapalım. Ardından devam edelim. Bakın sıradaki benim ilk sırada 3 adet tekli trabzanla başlayıp sonra onu sıra sonunda 2 adet daha yaparak 5'e tamamlamıştım. Dolayısıyla sıra sonunda yapmış olduğum 2 adet tekli trabzan var. Bu da bunların üzerine 2'şer adet tekli trabzan yapacağım anlamına geliyor. Bakın sıradakine girdim. 2 adet tekli trabzan yaptım. Ve sonuncu boşluğa giriyorum. Bakın oraya da 2 adet tekli trabzan yapıyorum. Hemen İlk trabzanın sıradaki bakın sırayı tamamladım. Hemen tepe boşluğuna girip bir adet ilmek alıyorum ve tığımdan kaydırarak bakın şu şekilde sırayı tamamlıyorum. Hemen bir adet zincir çekerek arkadaşlar ipinizi kesebilirsiniz. Evet. Bakın arkadaşlar bu şekilde oldu. Şimdi bakın arkadaşlar ağız için bakın örmüş olduğum beyaz parçayı öncelikle bakın şurası bu beyaz parçanın orta noktası. Bunun sağından solundan şöyle aşağıya ve yukarıya birer trabzanı içine alacak şekilde yani 2 trabzan olacak şekilde bakın şu şekilde diklemesine 2 çizgi çektik arkadaşlar. Bu zürafanın burnunu oluşturacak. Ardından beyaz parçayı diktim. Şimdi bakın arkadaşlar buralara tamamen düğüm tekniğiyle şu şekilde benekler yaptım kahverengi iple. Yine siyah iple bu defa göz için düğüm tekniğiyle göz yaptım. Şimdi bakın arkadaşlar şu parçanın birini ördüm. Bakın bunlar kulakları, bu da aradaki boynuzları. Bakın boynuzlardan birini şu şekilde kahverengi iple hemen örmüştüm. Diğerini de bakın şimdi sizinle birlikte yapalım. Bakın bir adet ilmek oluşturun arkadaşlar. Ardından bakın ortadaki boynuzun bakın şu şekilde tepe noktasına girin. Buradan bir adet ilmek alın. Ardından bakın sık iğnenizi yapın. Bu şekilde toplam 5 tane sık iğne yapacağız arkadaşlar. Aynı boşluğun içerisine. Bakın 1 yaptık. Bu 2, 3, 4 ve 5. Ardından bakın bir zincir çekin ve ipinizi bir miktar uzun tutarak kesin. Şimdi arkadaşlar başlangıçtaki ipinizi de bir miktar uzun tutun. Çünkü bakın şimdi bu ikisini birbirine bağlayarak burayı yuvarlayacağız. Ama bakın öncelikle bakın örgünün zürafanın tersini çevirdiğinizde şu şekilde sağda kalan ipi bakın şu şekilde sol çapraza geçirin. Solda kalan ipi ise bakın şu şekilde sağ çapraza geçirin. Yani yeter ki çapraz olsun arkadaşlar. Geçirdiğiniz noktanın çok fazla bir önemi yok. Bir de önden çirkin durmayacak bir noktadan geçirin. Bakın şöyle güzelce elinizle şu tepe noktalarını yaklaştırın birbirine. Ardından bakın şu şekilde güzelce sıkın. Bakın şu şekilde zaten yuvarlak böyle bir şekil oluştu. Ardından bu ipi bu şekilde birbirine bağlayın. Daha sonra bu ipleri gizleyebiliriz tabii ki. Bakın boynuzda bu şekilde. Şimdi arkadaşlar zürafanın bütün parçalarını bu şekilde tamamladıktan sonra zürafa figürümüz de artık tamamlanmış oluyor.